เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ต่อไปเมื่อโยมได้กล่าวคำถวายแล้ว ก็ให้ได้รับรู้รับทราบ พระก็จะเจริญชยมงคลคาถา พอคำว่า pokkhare โยมสับลงไปนะ ตัวพระชยันโตนะ ก็พิธีเราเอาง่ายๆ เราไม่ต้องซับซ้อน Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sādhu, sādhu, sādhu. Yasmiṃ padese kappeti nitāmānayanti naṃ, tato taṃ anukampanti mātā puttaṃ va orasaṃ, devatānu